Mayam pumnamakpu YouTube channel yang maisna taramna okchari. Ngasi mayam da ligadoriba wari sigi maming Machin Moupagi Maraibak wari si haujaraklage. Thaina Russia da laumi matai manau ama leirami. Matai manau dugi masa phaibok ama poglami. Phaibok tugi ahandu nupi oirami aduga akon baduna nupa oirami. Nongmadi angang Anidugi mamadu sikhirami. Makhoigi mapadu mama sikhibaduda thawai yamna nungairamde. Chahi ama ani haukhirami. Mamadu yaudabadagi jumbal kaibaldu mawong malil taramde. Maram aduna mapaduna khalami. Karigumba aina nauna amuk luhonglabadi yumbal kaibalsi mawong maril amadi lakani. Asumna mapaduna Atopa nupi ama thirami. Mama poktabidugi masasingchu poglami. Mama poktabi adudi machin manau phaibok nupaga nupigadu yamna kalaglami. Mahangna makhoibu ot naiba hauraglami. Mahangna makhoibu maram leitana thina chairami. Aduga yumdagi yamna lapna su tharami. Makhoi anibu sak mabuk thanna su pijaramde. Aroibadadi mahangna makhoi anibu manghankrage khalaklami. Asumna phattabi mama poktabigi wakhalda phattabigi wakhaldu maruhulaklami. Mama poktabidu nongmagi phattabagi wakhaldu sum henjelaklami. Mahaki afaba wakhaldi mangondagi lapna leikhirami. Mahangna angang anidubu phattabi Jadu haibi nupi amagi manakta amuk hana halaktanaba thakrage khalami. Mahangna Machin Moupagi aduda hairami. Aigi nungsiraba isasa nakhoi aigi ibempokna leiba umang adugi khangpoksang aduda chatlo. Nakhoi ani aigi ibempokna tau haiba thabak pumnamaktu taugadabani. Mahangna nakhoi anigi chanaba acha athak Athuma hau pirakani. Nakhoi ani yamna nungaina leirugani. Machin Moupagi adu mayumdu thadoktu chatkirami. Jadu haibi nupi adugi manakta chatpagi bahutta machi aduna Moupagi adubu makhut samduna makhoigi mama pokpa mabempokki manakta chalami. Mabempoktuna angang anidugi phibamduda minungsi pokladuna haraklami. Isu ani nakhoi ani awaba tare tabada ai thawai yamna nungaite. Aina nakhoi ani gi mateng pangbasu ngamde. Nakhoi na umangda chatkadawriba nabempoktudi phattabi jadu haibi nupini. Aphaba nupi nate ai wa haige munna taw. Ai nakhoi da pauta khara pige. Mipum khudingmakta thaujal hayu phattaba tawganu. Kana kumbagi thamoi soknaba wa nganganu. Ason ana tarabasingi mateng pangu. Nakhoigi su mina mateng soidana pangbirakani. Mahangna makhoi anida thaknaba sangom sadum ayaiba amamam kek kharaga pirami. Angang aniduna chatkraba kanda mahangna makhoi anibu kuina yengduna leihaurami. Machin Moupagi Mama poktabina hairakpa umangduda yauraklami. Umangduda khangpoksang amada yauraklami. Khangpoksang adugi manak yauraklaga makhoi anina mabempok adubu kaurami. Mabempok adu khumlaktabaduda makhoi ani khangpoksang adugi manungda changlami. Mabempok hanubi aduna hairaklami. Russia gi thawai leibagi isada phaurak ida. Angang anidu kirami. Makhoi ani yamna nangnana leplami. Makhoi anina kina hanubi aduda haraklami. Ibempok aikhoigi ima poktabina aikhoibu nangi seba taurunaba tharakpani. Hanubi aduna haraklami. Yare ai nakhoi anigi apambaduda thinglaroi. Nakhoi anina aigi apamba pumba pangthokpa ngamlabadi aina nakhoi anibu mana chawna pigani. Karigumba ngamdrabadi aina
nakhoi anibu chathokani. Thinthaba tawdana hanubi aduna nupi macha aduda moithap nainaba hairaklami. Aduga nupa macha adudana utong ahoba amana ising soklaga khudeng ama thalhanaba hairaklami. Upai leijadrabi nupi macha aduna kapna moithap nairami. Mahaki mamittagi mapi chadum tarami. Mafam aduda usi kara thoraklami. Aduga hairaklami. Nupi macha kapkanu aikhoida kek khara piyu aikhoina nahaki mateng pangani. Nupi macha aduna usi aduda kek khara pirami. Usi aduna hairaklami. Chatlo haudong amubadu thiruso mahak mabuk yamna lamlamlagani. Mangonda sadum machet ama piyu. Mahakna nahaki mateng pangbirakani. Nupi macha adu haudongdu thiba thoraklami. Mahakna mahaki maupa aduna utong ahobaduna ising soklaga khudengdu isingna thalhanaba wana hotnarambadu thengnarami. Makhoigi manakta uchek khara pairaklami. Uchek sing aduna hairaklami. Pukchel chauraba angangsa aikhoida kek khara piyu. Aikhoi nakhoida kanagadaba pauta khara pige. Machin Moupagi uchek sing aduda kek khara pirami. Uchek sing aduna hairaklami. Laikhom kharaga ising kharagana nakhoigi mateng pangani. Madu hairamlaga uchek sing adu paikhirami. Machin manau anidu uchek sing aduna hairibadu karino haiba khanglami. Makhoina utong ahobadu laikhomna melami. Aduga utongduda isingdu soktuna khudengdu isingna thalhalami. Makhoi ani khangpoksang aduda halaklami. Makhoina haudong amubadu thengnarami. Makhoina haudongduda makhoigi mabempokna pirakpa sadum ayaibadu machet ama pirami. Makhoina haudongdubu yamna nungsina nanbiraga hairaklami. He masak matau fajaraba haudong aikhoi jadu haibi fattabi nupi sidagi karamna nanthokani. Haudong aduna hairaklami. Aina nakhoida tawel amaga samchet amaga pige. Anidu puraga nakhoi mafamsi thadoktuna chenkhro. Nakhoigi matungda jadu haibi nupiduna tanaraklabadi taweldu maningda thadaramu. Taweldugi mahutta achauba turel ama thorakani. Nakhoina mahakna amuk tanarakpagi makhol tarabadi samchet adu amuk thadaramu. Samchet tugi mahutta asukpa umang ama thorakani. Nakhoina mahakna amuk tanarakpagi makhol tarabadi samchet adu thadaramu. Samchet tugi mahutta asukpa umang ama oirakani. Umang aduna nakhoi anibu jadu haibi fattabi nupidudagi ngakthokpigani. Tanjaduda jadu haibi nupidu yauraklami. Mahakna khalami. Angakpani angang anisina kamdauna thabaksingsi pangthokpa ngamlibano. Mahakna angang aniduda hairami. Ngasidi nakhoi ani thauna yamna phare. Hayeng ayuk yenglasi. Hayengdi aruba thabuk pigani. Hayengdi aina nakhoi anibu soidana chathoklagani. Machin Moupagi famungda changlami. Famungdu minungsi chauba khutna semba oiramde. Ayingba kachin amada charuna saba oirami. Makhoi anina sirani haibaduda yamna kirami. Makhoi ani wari sanaramde. Mathangi ayukta jadu haibi nupi aduna nupi macha aduda moithap nainaba yamlaba machak pirami. Aduga nupa macha adudana umangdagi yamlaba singchannaba hairami. Angang aniduna tawel amadi samchet anidu puraga yamna yangna chelami. Hui singna makhoi anibu tanaraklami. Adubu makhoina hui sing aduda kep lemhoba singdu pijarami. Get sing adusu hangdoraklamde. Adubu makhoi anina get sing aduda thau taibirami. Uchek tongba u pambi adunasu masadu haidoraktuna
makhoi anigi mamittu kothokke tawrami adubu nupi macha aduna usa aduda ribbon ama kibirami asumna makhoi ani yamna lapna chenkhiduna umangdu lanthokirami haudongduna nupi macha aduna semlamba langsingdu thadatpa sanarami tanjaduda jadu haibi nupidu khangpoksang aduda halaklami mahangna haudongduda phuraga hailaklami angang anidu kadaida chatkhre makhoi anidu nahangna karigi chalhankhiribano mamaida chongsinduna kholu yadra haudongduna hailaklami aina nangi seba tawduna asukuina leirakpani adubu nongmata nangna aigi chanaba sadum machet ama phawba pibide machin manau anidunadi aigi chanaba sadum pibi jadu haibi phatabi nupiduna hui gate sing amadi usek tongba lambi mapanda hauba u pambiduda cheirami huiduna hairaklami nahakti aikhoigi mapuni nahakti nongmata aikhoibu luna tawbide gate sing aduna so hairaklami aikhoidi nahakna haibadu indunata lakpani adubu nangnadi aikhoibu nongmata thausabide adubu angang sing adunadi aikhoigi cheksinbi aikhoibu thau taibirami u pambiduna su hairaklami nahakti aigi usada nongmata lang ama phawba yetpide adubu angang anidunadi aikhoibu phajaba ribbon jetpirami hanubi adu makhoidagi mateng phanglaroi khanduna angang anidu tanarami mahangna hathu hatu tawbaduda mahakti mahaki tawel amadi samchetu kauthoklami angang aniduna hanubiduna makhoi tanarakpadu khanglami makhoina tawel adu thadarami khudakta achauba turel ama thoraklami hanubi adu turel mapanduda kuina leirami tureldugi athenba jaga ama yenglaga hanubi adu lanthokhtuna angang anidubu tanaba amuk hawraklami angang aniduna hanubi aduna makhoibu tanarakle haiba khanglami makhoina samchet adu amuk thadarami khudakta asukpa umang ama oiraklami umangduda hauriba u singdu amaga yetsinaduna hanubi adu umangdu lanthokpa ngamlamde upai leitabadagi mahak mayumda hankhirami machin maupaduna mapagi manakta chattuna makhoigi awabadu tamlami makhoina mapada hairami ipa ibungo nahangna pokminnadaba inausingdana hena nungsiriba karigino mapa adu thamoi soklami mahangna yamna sauraklami mahangna poktabi mamadu yumdudagi tanthokirami adudagi mahak angang singduga nungaina pankhirami wari asi matang sida loisinjare wari asi libada soikhiba yaurabasu tabiriba pumna mangna ngakpinaba nolukna haijari